y amigas, ¿cómo andan? Yo soy Marisol. Sí, y hoy estoy con una invitada especial. Como ven, ella es mi amiga, se llama Uma y hoy yo le voy a enseñar a su mamá. ¿Cierto? Sí. ¿Vos hiciste una vez live? No, nunca hice. Y como ven, él le voy a enseñar así. Como ven, aquí sostener tu bol. Acá tenemos nuestro bol, de medio chiquito, pero no de total. Acá tenemos un bol con plasticola, ¿viste? Plasticola. También tenemos, ¿qué es esto? Colorante. Bueno, volvemos de nuevo. Como ven acá, ¿qué es lo que es esto? Colorante. Esto es nuestro activador, es Ariel. Y acá tenemos agua para hacer un poquito líquido. Ya estamos aquí de vuelta. Como ven, acá tenemos el bol. Les lo voy a bajar a ustedes para que vean. Como ven, vamos a sacar esto. Acá tenemos los bol. ¿Viste? ¿Vieron? Plasticola. Me enseño. Bien. Empezamos. Bueno, estoy un poco nerviosa. Bueno, ¿y vos? ¿Estás nerviosa? También. ¿Por qué tú me pagas si ellos? Si mis amigos se ven. Ya también. Bueno. Ay, Bueno, amigos, como ven, estamos acá. Le vamos a decir las dos. Por favor, suscríbanse a este canal, den like y comenten, ¿sí? Bueno, vamos a hacer de vuelta el slime. Como ven, ya tenemos el bol acá. Vamos a echar un poco de colorante rosa. Es rojo, pero le echamos y se vuelve rosa. Ahora revuelve. A ver, revuélvele bien. Cambiamos de bol. Revuelve ahí. Como ven, ya tenemos bien revuelto.